Ciao a tutti, questa è la partenza per le categorie G5 e G6.